мэндэ, хүндэтэ харагшад! «Холбон харилсаа» дамжуулгамнай танай анхаралда. Би Намсалма Борбонова. Мүнөөдэрэй дамжуулгадамнай ёһотойл буряад басаган, буряад хэлэндэ бүхы дураяа үгэһэн блогер Саяна Доржиева ерээд байна. Саяна, сайн байна. Сайн байна. Зэ, ямар һонинуудтайбта, хэр байнабта? Мүнөө баһал үшөө нэгэ юумэнүүдые зохёохо байна гэжэ һанажа байнам. Тиигээд лэ ажаллаад лэ, мүнөө һургуулида ажалладаг болоод, ехэ сүлөөгүй. Тиигээд тэрэ ажалайнгаа, тиигээд амаралтынгаа тэрэ хугасаа соо нэгэ юумэ зохёохо һанаатай, тиимэл ябажал байнаб. Ямар гоё гээшэб даа, ямар бэрхэ гээшэбта. Тиигээд мүнөө энэ дамжуулгынгаа дүримтэй танилсахамнай гү, али мэдэхэ гүт хуу? Хараһан ба, мэдэнэб. Һануулхамни гү? Һануулыт даа. Зэ. Нэгэ жаа дүримнай ондоо болоо. Түрүүн дүрбэн асуудал байдаг байгаа, мүнөө гурбан асуудал болоо. Тиигээд баһал энэ асуудалнуудтамнай 60 секунда үгтэнэ. Тиигээд буруу харюу үгөө һаань, 10 секундамнай хороогдожо байха, зүб харюу үгөө һаань, саашаа ошожо байхабди. Түрүүшын гурбан хүнтнай хуу зүб харюу үгөө һаань, баһа шандамни хүртэхэт. Тиигээд дүрбэдэхи асуудалай түлөө даабари үгэдэг болонхойб. Даабари һүүлдэ мэдэхэт. Зэ. Зэ, бэлэн гүт? Бэлэн. Зэ, эхилэе. Түрүүшын асуудалмни иимэ. Онсо бэлигтэй, зохёохо арга шадабаритай, бүхы дэлхэйгээр мэдээжэ уран барималша. Энэ хуу мэдээгүй хүн байхагүй гэжэ һананаб манай Буряад уласта. За. Гар утаһаяа. Энэ харюу үгэхэ хүндэтнай гар утаһаатнай дэбтэр сооһоо шэлэжэ абахабди гэжэ хэлэхээ мартабаб. За. А үзэгһөө эхилхэбди. Өөрөө мэдэнэ гүт, хэн? Багсаажа байна. Зэ. Зэ. Лариса абгай гэнэ, Аламжи Владимирович, Алдар Данцарунов, Алдар Жолооч гэнэ, Алдар забрать посылку, Александр Базарсадаевич, аха, Алима, Алина, Алина Балданова, Алина Джида, Анастасия, АО «Доллары» гэнэ. Лена Аригус. Аха. Арюна Бадмаева, Арюна дүү, Арюна Түмэнэй, Дандар Аюшеев, Сандан Аюшеев, Дарима Аюшеева, Эржена Аюшеева, Надежда. Саашань, саашань. Хэншье мэдэхэгүй. Үгы. Зэ. Б үзэгнай. Баабай. Баабай мэдэхэ. Мэдэхэ гү? Үгы, саашань, саашань. Зэ. Баабайе һүүлдүүлээ. Екатерина Бабушкина, так. Туяна Будажаповна багша, буряад хэлэн гэнэ. Аюна Бабасановна багша. Баяндалай Аюшеевич Бадагаров. Баяндалай Аюшеевич Бадагаров. Һонхотхомнай гү? Зэ. Энэмнай хэн гээшэб? Энэ минии багша, би монгол бэшэгтэ ябахадамни намда зааһан. Хэдытэй юм? Үндэр наһатай. Үндэр наһатай, зэ. 60 секундатай. Сайн байна. Сагаалганай амар мэндэ. Баярлалаа, Саяна. Баяндалай Аюшеевич, би танда нэгэ асуудалтайб. Эндэ нэгэ юундэ, дамжуулгада ерээд байнам, Буряад ТВ-дэ. Намда асуудал дээрэмни харюу үгыт даа. Онсо бэлигтэй, зохёохо арга шадабаритай, бүхы дэлхэйгээр мэдээжэ уран барималша хэн бэ? Уран, уран хэн гэнэ? Барималша. Барималша тэрэ скульптор. Буряадай. Барималша, аха. Зэ, Дартан Доржиев байгаа юм шуу. Һайн даа. Баһа Дондоков бэ гэдэг, мартаад байна даа. Үгы даа. Дондоков юм гү? Дондоков бэшэ. Намдаков, Намдаков. Тиимэ, тиимэ, Намдаков. Һайн даа, баярлалаа. Дахин би танда холбоожом. Баяртай. Зэ, зэ, баяртай. Зэ. Баяндалай Аюшеевичнай Даша Намдаков гэбэ, энэмнай тон зүб. Зүб юм даа, энэ манай уран барималша хэн мэдэхэгүй юм. Энэ һөөг бургааһа Сибириин сакура гэжэ нэрлэдэг. Һөөг бургааһа Сибириин сакура гэжэ нэрлэдэг. Юу Сибириин сакура гэжэ нэрлэдэг юм? Һайхан иимэ ягаан үнгэтэй гэхэ юм гү даа. Зэ, Светлана Бадлуева, Бадма багша гэнэ. Аха, Баяр Вамбуевич Баярраднаев, Баяржаб лама, Буянта Баиров, Бэлигтэ Баиров, Жаргал Баиров, Байгалма Бадмаевна гэнэ, Дарима Доржиевна. Байгалма Бадмаевна. Үгы. Байгалма Бадмаевна, асуудалнуудымни хуу зүб байна гү, үгы гү гэжэ хуу хаража үгөө. Зэ. Дулма Бальжирова, Мүнхэ Батомункуев, Мэдэгма Батомункуева, Баярма Павловна, Баярма Раднаева гэнэ, БГТРК, Бидагарова Эржена, Чингис Бимбаев, Чингис Аякович Болотов гэнэ, Татьяна Барголова, Гаралма Будаева, Чингис Бамбаев братан гэнэ. Долгор Дондоковна Будаева, Буда лама, Будаханда Хилгана, Болот, Буряад ФМ радио гэнэ, Бурятия онлайн, Эржена Буянтоевна, аха, Жаргалма Бадмаевна, РУО «Бурятский язык» гэнэ. Зэ. Тиигээд үзэг. Аюр Валерьевич. Алтан Бимба абгай эжы гээд үгы гү? Бимба абгай эжы. Аха, Бимба абгай эжы гээд гү? Зэ. Хэн болоно бэ энэ? Энэ минии нүхэрэйм эгээ ехэ абганай һамган. Алло, сайн байна. Сайн байна. Бимба абгай эжы, би танда нэгэ асуудалтай. Дамжуулга дээрэ байнам. Аха. Аха. Энээниие мэдэхэ байгаа таанар гэжэ һананаб. Энэ һог бургааһа Сибириин сакура гэжэ нэрлэдэг. Юун гээшэб тэрэмнай? Так, Сибириин сакура юун гэжэ нэрлэдэг даа? Кустарник. Сибирская сакура. Юумнай сибирская сакура юм бэ? Эндэмнай ургадаг. Сибирская сакура у нас наподобие сибирской сакуры, наподобие сакуры, что у нас растёт? Тэрэ миркидэй газарта ургадаг гээшэ даа. Вишня бэшэ гү? Вишня эндэмнай ургадаг. Ургадаг даа, ургадаг. Аха, сэсэглэхэдээ, одоо, сакурадаа адляар гоёор сэсэглэдэг же. Зэ, вишня гээшэмнай тээ буряадаар юу юм бэ? Вишня гээшэмнай буряадаар. Сагнай дууһашаба даа. Зэ, һайн даа. Зэ, баяртай. Зэ. Бимба абгай эжымнай вишня гэбэ. Зэ, ородоор хэлээшэ һаань, энэмнай буруу. Буруу. 10 секундатнай иигээд хороогдошобо. Зэ. Бимба абгай эжыһээ дахяад юу ерээрэгты, шан ерээрэгты, хэлээрэгты, шан гэнэ. Ябаа, ябаа гүт гээшэ. Зэ. Энэмнай вишня бэшэ, ондоо юм. Дуун үшөө бии тиимэ нэгэ. Ямар дуун даа? Зэ. Так, Саяна Доржиева, Улзы Доржиева, Бавасан Доржиевич Цыренов, Саланга Дрожжи гэнэ. Дулаан Шэмэг. Аха, Жанна Дымчикова, Долгорма Дэнсү абгай гэнэ. Зэ, Е үзэг. Екатерина, Марина Валерьевна Елбаева, Елена Аркадьевна, Елена Гармаева. Ц үзэгтэ оръё гэжэ. С? Ц, Ц. Ц. За. Тиие. Ц. Тэндэтнай буряад фамилитай хүнүүд байха. Буряад хэлэнэй, ородоор хэлэбэл, фанат хадатнай тиигээд Ц үзэгтэ оруулди даа. Бултанда дамжуулжа байгаа хойнотнай Ц, Ц. Хэн гээд бэ? Цыренжапов гээд байха. Зэ. Хаана багшалба? Манай һургуулида. Ямар һургуулида багшалнабта? Хойто Бэеын. Алло. Сайн байна, Эрдэм Золтоевич. Сайн байна. Би эндэ нэгэ 60 секунда соо таанадта нэгэ асуудал һураха ёһотойб. Эндэ нэгэ юун дээрэ, дамжуулга дээрэ ерээд байнам. Намда хэлэжэ үгыт даа. 50 секунда соо. Энэ һог бургааһа Сибириин сакура гэжэ нэрлэдэг гэнэ. Юун бэ? Нэгэ эндэмнай ургадаг лэ даа, ягаан үнгэтэй, гоё сэсэглэдэг хабартай, Байгалай эрьеэр. Байгалай эрьеэр? Нэгэ ягаан сэсэгүүдтэй нэгэ байдаг. Тэрэнги гү? Тиимэ хаш гэжэ би һананаб. Һайн даа. 48 секунда болоо, баярлаа, баяртай. За. Зэ. Эрдэм Цыренжаповнай тэрэнги гэбэ, энэмнай тон зүб. Зэ. Танай туһалаа гээд ойлгохошьегүй байгаа. Зэ, һүүлшын асуудалнай. Баһа нэгэ хүнгэн бэшэ гэжэ һананаб, тиигээшье һаа. Уласай хуули тогтоохо дээдэ зургаанай нэрэ. Хүндэ гү баһа? Үгы, тээ хүн ойлгохо юм гү? Ой, орходом. Зэ, хэн ойлгохоор бэ? Хэн ойлгохоор бэ? Тээ баабай. Зэ. Ородоор хэлэбэл, тяжёлая артиллерия гаргахамнай. Зэ. Баһа 50 секунд соо хэлэхэ. 50 секунд соо хэлэхэ. Зэ. Хоёр юм байна. Так, ямараарнь. Энээндэнь үзэел даа. Алло. Сайн байна. Сайн байна. Би эндэ нэгэ дамжуулга дээрэ ерээд байнам, тиигээд 50 секунд соо нэгэ асуудал таанад намда хэхэ ёһотойт. Би асуудалаа һурахам. Уласай хуули тогтоохо дээдэ зургаанай нэрэ гэнэ. Аха. Эмхи зургаан. Юун? Эмхи зургаан. Эмхи зургаан? Уласай хуули тогтоохо. Но, эмхи зургаан гэдэг. Эмхи зургаан гэдэг юм гү? Тон энэ зүб гү? Юун гэжэ? Тон зүб гү? Но, тиимэ гү, вопрос хэлэхэ. Уласай хуули тогтоохо дээдэ зургаанай нэрэ. Эмхи зургаан гэдэг хэлэхэ. Эмхи зургаан. Зэ. Аха, һайн даа. Зэ, сагнай гарашаба, баяртай. Зэ, баяртай. Баабайтнай, ой, баригты, эмхи зургаан гэбэ. Нэгэ, за, асуудалаа ойлгоогүй хаш даа гэжэ һананаб, энэмнай буруу. Тиимэ бэшэ. Тиимэһээ 40 секундтай үлэшэнэт. Тэндэмнай хуу һунгамалнууд һуугаад, хуули юумэ тогтоодог. Өөрөө ойлгоно гүт? Аха, зэ. Хуу мэдэхэ хүн бии гү? Тээ хэн? Догор пресс-центр, Пүрбэ гэнэ, Вика Раднаева, Виталий Раднаев, Баяр. Алло, Баяр Бамбуевич, сайн байна. Сайн байна. Бидэ мүнөө нэгэ Буряад ТВ дээрэ дамжуулгада ерээд байнам. Тиигээд нэгэ асуудалтайб таанадта. Таанарые мэдэхэ гэжэ һананаб. Уласай хуули тогтоохо дээдэ зургаанай нэрэ юун гээд нэрэтэйб гэжэ. Тэндэ бүхы манай тэрэ уласай хуули тогтоохо дээдэ зургаанай нэрэ. Тэндэ манай тэрэ юундүүд һуудаг. Һунгалтанууд. Или Госдума, что ли? Тээ, буряадаар, аха, буряадаар. Манай уласай, манай республикын. А, манай хурал болоно. Хурал. Аха. Ямар хурал? Ямар хурал? Юун гээд хэлэдэг бэ, ямар хурал? Народный хурал, арадай хурал. Да, да, баярлаа. Буряад арадай хурал. Аха, баяртай. Да, да, баяртай. Хурал, 40 секунд соо хурал гэжэ хэлэжэ үрдеэ ха юм, тиимэһээ үшөө арадай гээшэнь 7 секунд соо үшөө абабабди. Энэмнай тон зүб, энэмнай арадай хурал болоно. Зэ. Гурбан асуудалнай иигээд дууһаба, 40 секунд дээрэ тогтообобди энэниие, тиигээд даабаримни. Зэ, блогер хадатнай танда нэгэ иимэ даабари. Эдэ хүржэнэ. Зүрхэнтэй доһолжо нэгэ. Тиимэ. Зэ, ямаршье хүндэб даа хонходоод. Тиигээд Буряад опера болон баледэй театрай орой дээрэ нэгэ рилс буулгая гэжэ хэлэхэ ёһотой. Тэрэ хүнтнай за гэхэ ёһотой. А, зэ. Энэ дамжуулгада байнаб гэжэ хэлэжэ болохогүй. Зэ. Ехэл иигээд тиимэ, тиимэ юумэ хэхэ һананаб. Зэ гэхэ ёһотой. Зэ. Ирина Мункуева. О, Ирина Мункуева. Хэнтнай бэ? Хани нүхэртнай гү? Нүхэр басаган. Үгы. Мужид Борисович. А, минии багша, ну, наһатай лэ даа. Наташа Намжилова. Наташа Намжилова ахайнай һамганиинь. Алло. Алло, сайн байна. Сайн. Ямар байнабта? Хорошо. Би таанадта нэгэ асуудалтай хонходожо байнам. Ехэ хэрэгтэй болоод байна. Энэ театр оперы, балеты мэдэнэ гүт хотодомнай? Аха. Тэрээн дээрэ гараад, тэрэ моринойнь хажууда хаюулаан юу, reels буулгая гэжэ һураха гээб. А вы кто? Извиняюсь. Би гү, Саяна Доржиева. Ага. А, на площади? Аха, түб талбай дээрэ тэрэ театр оперы, балета байна гү даа. Ага. Тэрээн дээрэ хаюулаан юун дээрэнь, орой дээрэнь гараад, тэндэ хоёр моридууд бии. Аха. Аха, тэрэ моридуудай хажуудань хатаржа байгаад reels буулгаха хэрэгтэй байна. Сегодня, что ли? Үгы, тээ, һаяар. Энэ долоон хоног соо. Ну, я не знаю, я, наверное, не смогу, ещё у меня рабочий. Ой, тээ, иимэ амаралтын үдэртэ болохо. Би танай хойноһоо ерэхэб машинаар. А, не, можно я откажусь, спасибо. Ага. Зэ. Һайн даа, баяртай. Ну, баяртай. Һонирхоо яатай энэ. Юун боложо байгаа юм? Һүүлдэ хонходоод хэлээрэгты, томо таража байгаа юм гээшэ. Хэн, за, хэндэ хонходохомнай? Тээ, Ирина мүнөө баһа үзэел даа. Үнинэйшье хөөрэлдөө гү? Хани, нүхэр басагантнай, тиимэ гү? Үсэгэлдэр ерэһэн айлшамни: «За, гээшэ даа», — гэжэ, «Пожалуйста», — гэжэ. Тиижэ юм. Юу, харюу абаа һэн. Алло, сайн байна. Привет. Юу хэжэ байна? А ты тренируешься или это уже идёт запись? Ты почему палишь меня? Ну, реально. Зэ, зэ, баяртай. Серьёзно? Всё, всё, пока. Ну ты даёшь. Хани нүхэртнай, хани нүхэр байна даа. Зэ, үшөө хэндэ? Ой, ямар аюулгүй. Ай. Зэ, Алинада хонходохомнай. Хуу блогернуудта хонходожо байна. Хани нүхэр басагантнай хэн гэжэ байгааб даа? Ирина. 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 Яахадаш тиинэбта даа. Алина, сайн байна. Ага, сайн, это кто? Би Саяна Такешич. А, привет. Ага, юу хэжэ байна? Я по городу, сейчас в поликлинику собираюсь. А, би шамһаа нэгэ юумэ һурахам түргэн. Хаюулаан ошоод тэрэ reels буулгахи юун дээрэ. Театр оперы, балет байна даа, тэндэ моридууд байна. Тэрэ морин дээрэ хажуудань гараад, тэндэ хатаржа байгаад нэгэ буулгаха хэрэгтэй байна. Блин, хатаржа байгаад би хатаржа чадахам гү? Ши тиимэ байнаш даа, би хажуудань хатархаб, ши иигээд хараад байхаш. Ехэ үндэр бэшэл даа, бү айгаарай. Аха, тиигэе. Хэзээ? Нэгэ гурбан үдэр болоод. Так, хорошо, и чтобы я не работала, главное. Зэ, тиигээ һаа, намда эльгээгээрэй, хэзээ амархаш. Тэрэ үдэртэш би шинии хойноһоо ерэхэб, тиигээд хаюулаан тэрэ хөөрэлдөөтэй, юун дээрэ гаргажа болохо гэжэ хэлээтэй. Орой дээрэнь. Зэ. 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 Аха, ладно. Зэ, һайн даа. Хорошо. Баяртай. Аха. Зэ, пока. Зэ, блогернуудшни хуу иимэ ха юм, юушье боложо байг, зэ, буулгаха хэрэгтэй гү, зэ, буулгая. Тиимэ. Зэ, бэрхэ, Алина. Орой дээрэ хаанашье ошоо. Зэ, Алинамнай зэ гэбэ, бэрхэтэ даабаримни дүүргэбэт. Тиигээд наадамнай ехэ гоёхон болоо гэжэ һананаб. Ехэ баяртай байнаб, иигээд баһа буряад хэлээ иигээд олон манай харагшадта дамжуулжа байхадатнай, саашадаа ехэ гамсан амжалтануудые хүсэнэб. Ехэ баярлаа, ехэ һонин байгаа. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ, дахин уулзатараа баяртай. Баяртай.